Mari, ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, bujur Tuhan i bas keleng ras lias ateNdu tetap igejapken kami i bas dampar kegeluhen kami. Tuhan, ate kami ngorati kerna kataNdu i bas kebaktin pekan keluarga wari si peduaken. Kam Tuhan si ngerana man kami, ola kataNdu tangkas ibegiken kami. Bujur Tuhan, isehken kami toto kami, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin. Kekelengen Tuhan, si menjadi bahan renungenta i bas wari enda, ibuat i bas kitab 1 Tesalonika 5 ayat 16 seh 18 nina bagenda, "Meriahlah atendu katawari pe, ertotolah katawari pe, janah katakenlah bujur man Dibata i bas si kugapana pe. Enda me si ngena ate Dibata ibahanndu i bas geluhndu selaku kam kalak si enggo ersada ras Kristus Jesus." Seh i jenda. Kekelengen Tuhan, i bas kebaktin pekan keluarga wari si peduaken enda, si menjadi tema man banta e me kap jabu si ngataken bujur i bas si kugapana pe. Mula-mulana Dibata njadiken doni enda, perjabun labo gagasen manusia. Tapi perjabun e me gagasen Dibata, janah i bas perjabun e tercipta me jabu ntah pe keluarga. I bas buku Darrell L. Hines dengan judul Pernikahan Kristen, Konflik dan Solusinya mengatakan bahwa keluarga merupakan sebuah kata yang berakar di dalam sebuah nama. Kita cenderung berpikir mengenai keluarga dalam kaitan dengan marga kita. Namun demikian, Alkitab memberitahukan kepada kita bahwa keluarga pada dasarnya berakar di dalam nama Yesus Kristus. Dialah yang menentukan keluarga. Pun juga dalam buku Kawin Siapa Takut, sebuah tulisan karya Pendeta Evni Diana Taroreh Loupatty mengatakan bahwa keluarga adalah lembaga ciptaan Tuhan. Boleh kita baca Kejadian 2 ayat 24. Dan merupakan gugus terkecil dalam struktur masyarakat dan gereja. Suami adalah kepala keluarga dari istri, istri adalah ibu rumah tangga. Dalam kesetaraan, suami dengan istri serta anak-anak mengambil peran masing-masing dalam dinamika hidup berkeluarga. I bas pemahamen kedekah enda kekelengen Tuhan, maka jabu e lit i je bapa, nande ras anak-anak. Tapi adina nina Andar Ismail i bas bukuna Selamat Memanusia, maka keluarga bukanlah berbicara tentang komposisi yang ada di dalamnya, atau ayah, ibu, dan anak. Tetapi yang mencirikan keluarga adalah komitmen untuk saling terima, saling memahami, saling menghargai, saling didik, saling perbaiki, saling tegur, saling memaafkan, saling setia, saling tolong, dan lain sebagainya. Nah, sekarang kita melihat bagaimana Paulus i bas surat si pemena man perpulungen i kota Tesalonika. Isyaratken guna mpegegehi ras mpetetap ukur kalak Kristen i kota e. Ikatakenna bujur sebab kekelengen Tuhan ibegina Berita Si Mehuli kerna kiniteken ras kekelengen kalak e. Ipersingetina man kalak e kerna kegeluhen jine asum ia nggeluh i tengah-tengahna. Janah bahan khotbahta 1 Tesalonika 5 ayat 16 seh 18, alu judul perikopna pedah si perpudina ras salah. Lit telu pedah si ipeseh Paulus man perpulungen Tesalonika arah bahan khotbahta. Si pertama, i bas ayat 16, nina Paulus man perpulungen Tesalonika, "Meriahlah atendu katawari pe." Kekelengen Tuhan, pedah enda harus siangkai maka keriahen em secara rohani. Labo keriahen secara doni enda. Sebab adi i bas doni enda labo kal kerina hal banci erbahansa meriah ukurta. Apai ka tupung sada-sada hal la bagi ukurta, labo mungkin banci meriah ukurta, kekelengen Tuhan. Tapi adi keriahen secara rohani ntah pe keriahen ukur i bas Dibata, maka kita ngasup ermeriah ukur katawari pe. Aminna pe paksana gulut ukurta, paksana melala perbeben, berat baban geluhta. E maka kekelengen Tuhan si menjadi perayaken geluhta selaku kita kalak si erkiniteken man Dibata, labo keriahen i bas doni enda, tapi keriahen i bas Dibata nari. Enda menjadi pedah si peseh man perpulungen Tesalonika, bage pe pedah man banta kerina. Ngasup nge kita ermeriah ukur katawari pe. Pedah si peduaken, kekelengen Tuhan, i bas ayat si 17-ken, ertotolah katawari pe. Ertotolah katawari pe berarti tanpa ada jarak waktu. Kai kin pengertinta kerna ertoto? Kai nge si erbahansa maka kita nggit ertoto, kekelengen Tuhan? Salah sada cara gelah ngasup kita ermeriah ukur katawari pe, e me ertoto katawari pe. Engkai? Mungkin menjadi penungkunen man banta. Engkai makana ertoto katawari pe menjadi salah sada cara erbahansa meriah ukurta katawari pe? Alasenna, kekelengen Tuhan, sebab arah kita ertoto katawari pe, ngasup kita ngalaken perbeben si ugapana pe. Salah sada senjata kalak si erkiniteken, e me alu ertoto katawari pe. Ertoto labo hanya tupung gulut ukurta, labo hanya tupung melala perbeben kegeluhen si nerpa kita. Tapi ertoto paksa meriah ukur menjadi sada tantangen yang luar biasa man banta, kekelengen Tuhan. Sebab maun-maun sanga meriah ukurta e lupa kita ertoto man Dibata. Tapi pedah si peduaken, paksa-paksa gulut ukurta, paksa-paksa melala perbeben kegeluhenta, ntah pe sangana meriah ukurta, maka kita iajuk gelah namin kita banci ertoto katawari pe. Tole, kekelengen Tuhan, si peteluken. Ayat 18 nina, ngataken bujur si ugapana pe. Adi kita ertoto katawari pe, maka labo lit alasen guna la ngataken bujur man Dibata i bas si kugapana pe. Sebab i bas kita mbenai pertotonta, pasti me sipeseh pengataken bujurta man Dibata, ntah kin erkiteken pengkawalina i bas kita erdahin, bas perdalanen, ntah pe i bas kerina dahin-dahin si ilakoken kita i bas sada wari. Bali bagi kita mpeseh pemindon-pemindonta man Dibata alu pengarapen, i je ka me kita la banci lupa guna mpeseh pengataken bujurta man Dibata. Banci kari sioge i bas Epesus 4 ayat 6. Arus me kita selaku kalak si erkiniteken ngataken bujur i bas si kugapana pe. Si menjadi penungkunen man banta, kekelengen Tuhan, ngasup ntah lang kita. Mampukah kita untuk mengucapkan terima kasih kepada Tuhan dalam segala hal? Mampukah kita guna ngataken, "Bujur Tuhan, i bas perbeben si reh man kami e"? Ya, mungkin bas pemikirenta, secara doni, secara duniawi, tidak mungkin mampu mengucapkan syukur ketika banyak pergumulan. Tapi ini yang disampaikan Paulus kepada kita. Paulus mau mengatakan bahwa haruslah kita mengucapkan terima kasih kepada Tuhan dalam segala hal. Tidak hanya ketika meriah ukurta, tapi sanga kitik ukurta e pe, kita harus ngasup ngataken bujur man Dibata. Enda me si ngena ate Dibata silakoken selaku kita kalak si tek man Dibata, selaku kita anak-anak Dibata. Nah, tambah tolena kekelengen Tuhan, bahan ogenta 1 Samuel 12 ayat 20 seh 25, enda pidato perpisahen Samuel man bangsa Israel, bangsa pilihen Dibata. Maka nina Samuel man bangsa e, "Ola kam mbiar." Adi sigargari Pustaka Si Badianta, lit 365 kata "ola mbiar" si tersurat i bas Pustaka Si Badia. Ngatakensa man banta kekelengen Tuhan maka tep-tep wari Dibata ngatakensa man banta, "Ola kam mbiar." La kap mungkin la mbiar, oke? Tapi enda jadi pergegeh man banta kekelengen Tuhan, maka Dibata enggo ngerana man banta arah Pustaka Si Badia. Setiap hari Tuhan katakan, "Jangan takut." Enda kalimat penguaten si peseh Samuel man bangsa Israel, bage pe man banta genduari enda. Maka nina Samuel nandangi bangsa e, "Adi tetap kam ersembah man Dibatandu alu bulat ukur, maka tetap ka nge kam isampati Dibata. Adi tetap kam ersembah dingen patuh dingen setia man Dibata, maka Dibata pe tetap me nemani kegeluhenndu." Tapi ketika kita tidak setia, ketika kita tidak patuh, maka ada konsekuensi yang harus kita terima. Maka nina Samuel man bangsa Israel, "Adi la kam patuh, adi la kam setia man Dibata, maka la banci lang harus ikernepken kam." Kekelengen Tuhan, enda menjadi refleksi, ya, penguatan man banta, maka kita selaku anak-anak Dibata harus kita ngasup setia man Dibata, dingen pe tetap patuh nandangi undang-undang Dibata. Tambah tolena kekelengen Tuhan, bahan invokasionta 1 Kronika 16 ayat 34, kataken bujur man Tuhan erkiteken kiniulinna, keleng atena tetap rasa lalap. Sigejapken nge kiniulin Dibata i bas kegeluhen. Apakah kita merasakan kasih sayang Tuhan dalam hidup kita? Enda menjadi penungkunen si rusur ipeseh man perpulungen. Maka mungkin bali bagi kita, sialoi me igejapken kami kiniulin Dibata e. E maka ning kami, ketika kita merasakan betapa luar biasanya kasih Tuhan dalam hidup kita, tapi mengapa kita tidak mampu untuk mengucap syukur kepada Tuhan? Sedangkan kita berbicara, ya, kami merasakan betapa luar biasa kasih Tuhan dalam hidup kami. Tapi mengapa pula masih banyak mereka yang tidak mampu bersyukur? Kekelengen ni Tuhan, arah bahan invokasionta enda maka ipertegas mulihi kalak si nggejapken kiniulin Dibata, tidak ada alasan untuk tidak mengucap syukur kepada Tuhan. Ulih kami sekali nari. Kalak si nggejapken kiniulin Dibata, maka harus me ia ngataken bujur man Dibata i bas tep-tep dampar kegeluhenna. Sebab kekelengen Tuhan, keleng ate Dibata e tetap rasa lalap. Genduari, pagin, ras seterusna. E makana alu tema si seh man banta i bas wari si peduaken enda, jabu si ngataken bujur i bas si kugapana pe, kekelengen Tuhan. I bas jabu mungkin labo lit konflik. Mungkin pe melala konflik i tengah-tengah jabu, ntah kerna anak-anak, ntah kerna perbulangen, ntah kerna ndehara. Ai perbeben si terjadi i bas jabu, mabai jabu e semakin dewasa. Bagi ning kami ndai, arah perlebe, maka keluarga itu harus mampu saling memahami, saling menghargai, saling mendidik, saling memperbaiki, saling tegur, saling memaafkan, dan saling yang lain. Melala gia perbeben i bas jabu, tapi harus kita ngasup ngataken bujur man Dibata, harus kita ngasup saling memaafkan antara perbulangen ras ndehara, antara anak-anak ku orang tua, antara orang tua ku anak-anak. Makana mari kekelengen Tuhan, kebaktin pekan keluarga wari si peduaken enda, jabu si ngataken bujur i bas si kugapana pe, enda menjadi tekad man banta guna mengujungi tahun 2023, bage pe memasuki tahun 2024. Maka arah jabunta enda jadi jabu si iteladani kalak, jadi jabu si tetap setia man Dibata. Mari si amini, si dalanken, si pakeken i bas kegeluhenta ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas kata si enggo ipesehndu man kami. Bahan Tuhan gelah jabu kami ngasup ngataken bujur i bas si kugapana pe. Aminna gia melala perbeben si nderpa jabu i tengah-tengah kami, tapi ngasup kami ngataken bujur man Tuhan, sebab Kam kap Dibata Bapa kami, si mbereken si mehulina nandangi jabu kami. Bujur Tuhan, isehken kami toto kami, sebab reh kami i bas gelar AnakNdu Tuhan kami, Jesus Kristus. Amin.